ngana bakurwania Nyasaye nari amonaye nani natina monaye asiri etalia Yesu nyuma ntarakora asogosaba nabo yarenge buya nande nyiringe manyikanie nakurwe namba ya nesi miandekero kende nabera tokenga emeke ngo kwana yobwoba na yobwate emeke yobwoba kwa ruteirwe ewo chanda Nyasaye gwimigana nyale okubwatesia njasa marie tangoro kwa umutumwa Edwin Kiriago Nyamera kurugese kanisa ya Gethsemane Pentecostal International Faith Ministry egotoka igarigena no tukuna kumusasima Nyasaye enamba ya Yesu minigere 07 28 74 77 93 ingirorere ere 07 28 74 77 93 igoyo minto nando siaso tegerete andekero kina buraga niyo bokoi na buraga niyo gusaba tigomone Nyasago sesenie nande kora kesimyeyo nabuto gusanga munaye egere nsaba munaye andekero kina boru arete nabongo saba munaye asiri taria Yesu nyuma ntara ende gusaba te akirandekero kino muntu nare agoteba ngase mambia bono ingona ko monyora Nyasaye yale nko babuya monyore Nyasaye inda tosaba gusaba ko nyuma yane tebo monene Nyasaye na chira sore yabere bibyane inchene ikeriye tariane asegetabu kyogima tinyeriye tariane kuruwa segetabu kyobosirwa hero iga na torekire na kwegenire asiriye taria Yesu tiansabe amonaye handekero kende kwarigereirie handekero kende kwaigura manganaya watasomoyo hegere nsabe monena rushimike yo basiriye taria Yesu tata siriye taria Yesu handekero kende mekaya drutirwe mamincha no mutegerari mamincha no yorigerete kebindi gekyaboka amona Nyasaye hemeka yo bwoba yaretira marweire asenga yaye asebire binase mambi yabono na bwatire meke yaseriye taria Yesu na yerusirio asere ko bwa mwana we ngondi na sabi na korari ngobone bwao ne chinguru cyao tigachiba monere hono Nyasaye mokonye rusya marweira sare rusye meke mebe ekomoretro botandanwa eri Nyasaye tena monere na no momente chinguru umwimukyo ko kwa wakorio una wachigire okwana asenge cha Nyasaye bia munasenge jo litukori lero basize nikabaso abakondegasi bakorera maya barwanira abantu bao bagatena ko barwanira Nyasaye bagwenya singe ja Nyasaye bia munasenge wakorire imyamanya Yesu Kristo nasabire na kwegena bia mono Nyasaye tiago siseni hallelujah. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi aya antivirus inge kabono kare ko somo bono ya ni gazeti kare ko soma ya so online ga burgerie bintu swabo sa Ndizi TV le bintu biro Ndizi TV ya ngo mungainore tari Ndizi TV news Ndizi TV news sacha Ndizi TV news ya wono digeri bone bintu akai nondo chomurubya kabisa gwechingero na papa antivirus bintu nobira Ndizi TV news ke yakona so Facebook yabango Ndizi TV news na YouTube yabo Ndizi TV news ke ayenayo mokora ayena gwatebie kenaye omwanjo ndigeti kurwabo kana to hozonja soa asakoro kwa Ndizi TV news e Facebook YouTube yaito Ndizi TV news omakonyora chi program chinyinge una mangana yoboremi akoleto na Mildred chikosoria chikoleto na ndemo papa ntibera chokoleto chingero amona mangana mange igano bwanzu bore bwo mugusi Ndizi TV akiro meto bwanzu borobi ai taki wata bati Ndizi TV news
Aya. Soa asu mutandao ensemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vumugusi Ndizi TV obwansu vumugusi. Bwana mwanjo muri andonsia soberete na ndene mambingetu kwari na somuro birubwensa keri tukoneria Jumatano gitarikine 20 mutinyino yokano mwako jirubene 20 karotoroja matuka gendete kumnyoka mono anne karotoro mwako siasa nandi skurungo gurugire yikiende karotiko gitarikisa 20 iko matuko ni yakumnyoka mono nanduriri bageria beno kwari na somuro birubwensa keri tukoria boniga tobe nae kurboniga kwekajinsezo cheri tuko lya to kuboli kwanena kaba mona into tosuke kerora sukeni goretirwe amangenyana abakwenda gutubwatia sensameri yemitandao Facebook tonyore Ndizi TV News oiga sensameri ya YouTube na bakotonyora Ndizi TV News otarikwe bagoto tweet @Ndizi TV News kerengeli kyao gitome ototenga kikwabo kire mambi yabo na kirobere tiritukuria kiagara umugusinde gitingije ngani kyari gobondi kiagacha nani gakuboka mambi juni elinde osoka origie nibo ando magoswa nyumba no mbali bali ngase kibagori otuko bogima otete basoira nyumba cyabo sawo goswa nyumba cyabo ni to kwateina karumwa ikiro murarara wekamurarigire umuroberi bwensa kene turaba mona inu kurbono wekajinseso to cha abono mambi nyurana igono toire bagari abana kukwarigonia indobe na into kurbono goika chinze jina twakoteina manga twakwarigani litukuria Jumatano ndubwata mangana maya ndubwata magasetu rinali airo bortori tukuria boigo tubwata mogani ase studio uyo kwanira igoro yechisemi karoli tukuriria Jumatano botambe ritariane Brighton Makori. Wano mwancho muligereria na inche nigonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita na hindene mambingi alitukonelia Jumatano lirimanyikana bona Women Crush Wednesday WCW eneri tukolia basubati abasubati simoberete eneri tukolia ino Happy Wednesday igobano bwakire bya andonsia soberete ande twakwarganirie asomorobyo bwenza kya buno yo mintate bire tobe naye kurubono iga wikachikoraga chinsa isato cha bono mambia igoto baise gusuka na mangara somorobyo obono mambia ekarto kwarganirie tia mange kigima ekiagera asengencho yao na kitu ikaranserete igaiga egere tukumanye togosemye ande togotebya mange igoro yumorobyo wilituko lya rero igandonse soberto mwancho murigeria nyambano kuboka emambie ngia chinsa na chechiga abando nyamwabogete kare mwakamire chiombe mwirira mabera se mutakire koira eyuere bya abande nekibago bono mugendete kwe aregania bono mambia gosoka uche gotole chae uche kuburugera ebituma uche kwaenja gwa uche gokora kende gionse somugondogo morobyo nde bwensi obegete bono mambi mwancho murigeria nigotoko gosabira maya ngachaka lituko na intwe igaiga somorobyo yo nigotoko korosera lituko lyao twakoli chakeria lyaba lituko ligia twakomanyia manga yarasa magazeti na ekwe manyanga otarasoka korumwao kwanyora magazeti ya senchera yobwenge kogosoka montoga okubolinga nkyo igwete kegenda ta senseto ya Kenya kwanyara komotebya yobono mwancho murigereria twakwareganire kigima tobenento gikomoelio kulende nabotokora checklist ya itongo ya check tolebono mambia register ngoye mark tolebono mambia tolorenga ningora monento somoro buli bwenza kia ekeroto gochaka amashabiketo team diaspora ekeroto wate chairman yaito Kennedy Gisemba kora jinsemo chama iko nero kora etimu enkon kigima yomoro buli bwenza kiaga lya machingumbu yabo divino nkeo tokoteba ngambia mono kigima soko gendra ko baimi yomoro buli bwenza kia na kuwakilisha asichinsemo chiri cha diaspora mashabiki to koro ibaru mugaka James Ogeto no munginogo omugwenya Esther Ogeto mwensi pitu abakwanire bono mambia sengencha yona mashabiki nara kora chinsemo cha Nyamira n'abantu bonse mogotonyora kora chinsemo chiri cha Nyamira Kisi County twabaleganije chinsemo ao ebembo basi ebembo nchali eben South Mugrango ebembo machoge chache bo machoge burabu twabaleganire bono mambia andonsia simora seliboa twabaleganire igotolikere wetera se namba yesime erega bwa TV yao minyoke mtandao Ndizi TV News Facebook na bego
Ndizi TV News ensemo ya YouTube egero totebinga nka yoto bwatete korwa na kitogo chaga bwasore elio gimbu yalire egere tunyare kubato kugenda amo twensi igo twabaliganire kigima iyo gendera kusange kerengeri kya gwitera sina mbira seskini ya igora abo igo nabo godenda kusange kerengeri kya kwabogire gwitera sensemeri yemitandao kinukenda sensemeri ya Facebook yane nando kukura Pris kanyancha magote no onde ime yumurubiri Ensakia nabo krebia no nda monainwe goika omoiro damalis ombuya no era otano ali me yumurubiri Ensakia abogete nanda otano haramo naitwe goika omweri undimu maliali ayembura ngene wagoteba ali me yumurubiri Ensakia kurulia gakiete mbaka boni nanda otano tokwenda koba amonere goika omweri otano ndina naseniwa nabukana sara ndebono utambukire goika sumurubiri Ensakia otano otore amonere goika omweri bibona sebermende gutuma uchumbe jino chinyinge naraiban sianyono urjinsema chiriche kyamiteng era otano ali me yumurubiri Ensakia oteba no otore komo mbaka enkoli nyanja mamukeira era otana nwali me yumurubiri Ensakia kisoria gakiete goika boniga nandi gona ndete ko bamona into ko dani gabo gitimono ere nenyoni egitinginye ngaini go abo gite kabisa nandi nwali me yumurubiri Ensakia damalisi nyamoita nera otano ali me yumurubiri Ensakia Dalias onjomba nera otano ali me yumurubiri ase yumurubiri Ensakia mbemona sebanmandere tumachi uchumbe jino anagwetera sensemeri yemitandao Facebook Ndizi TV ensemeri ya YouTube na bogo nyora Ndizi TV goto mekerengel kyao gwetera sinambe yo kergo ikirali na bogo tune na bogo jan na bogo chat kya live chat neralia ate chinsema chidi cha Facebook no na sensemeri ya YouTube goto makonyo kerengel kya sinjira ere endonge wikas koja studio boigo bali bakulika gwetera semitandao ya Facebook Ndizi TV News enyene kulika agoteba kwa Masrina bosibuli agoteba watching live from Gembo kwani abantu bogembo manyete naonka abo machoge chache iko kwani abantu bonsi bogembo batebye Ndizi TV nero mambo yote morobelio Ensakia yokoleto ne timu enkongikima kurugega studio Hesbon nyamete nagendete kuligereria amona intwe oyo nere nagendete gotubwatia kigima tabateba ngambi ya mono kigima asokugendera ko baime yo morobelio Enoch Onyambu agoteba kuligerere korwa Kiango no tole komo Woika omwelio asante sana Hesbon nyamete agoteba bwakire bya Gladys Mora asante sana naye noligeretie omorobelio Ensakia bono mambia mono sana abombali bakolika gwetera senchera ya Facebook ya Ndizi TV News ekarongo mnyoka woika asensemo ya WhatsApp akulika agoteba nere Geoffrey Onyancha kurochinsemo cha South Mugrango agoteba nimewakilisha amo ni amate yane asante sana mongina Lucia Nyansia boka nere naligirito kurochinsemo cha Nyabigena iyo South Mugrango oroches team South Mugrango no baichiri mena Divina Mora kurochinsemo cha Nyamarambe au wamewakilisha South Mugrango Evelyn Vikoro agoteba nomba bwatete live and clear kurochinsemo cha Mountain View imeomo chio Nairobi na otole na mamu minto Jane Barongo umugakone Ronald Ngala abana Michelle Chantel amona Gifton Ndizi TV ni watoroche merengali erebya kamuranja na intoto e signal muntu yoboli rilio kalioka neche ikengwikere bwanguiga Evelyn Vikoro Chris Oyunge kurwachinsamo cha Kitengela Nairobi agoteba no bale numurugyo ya Esther Ongwae ne kazi ni aye kwa Chris Orina agoteba tuko ndani tobabwatete gwetera senchira ya YouTube live asante sana mbiyamana sana Eric Baraza nera agoteba soirime yomorobelio agateba nonde ime weika omwelio asante sana eyungati ya bali bakulika gwetera senchira ya WhatsApp igontoli ntutweka torochingo morobelio egali to ya ichoire ekarotogetrata ukorundi weika omwelio Eric Basu dimomigi kuruchinsema jirichia Kisuma oteba komo mbaka engolisa henelia nyora kurubogita zupinjema kwa mulisi wa Siaya Samuel Yego Mama Nengo Davini wa Kiogoro William Mekenya Daniel Bosire na wananyamage wote
oyu akoroguna sa Henry Anyora alishabikirito liko kabisa oinere uri timu hapana kosa nere ne chama ni munyakirgo kiombe gya timu hapana kosa mbe mona mashabikito mwenzi asimobetide hase karumwa bokira ne mwasoiri me yumuru Ensakia to kubakira mbe muri kya karumoro ndi dororo ni gobone bondi ye kobagosi chain yite koera ekoikira no mwele twanya toko kora toko ba asenjera ere mbe mono amashabikita onsi no hali ara sensemeri ya mwembe chugo mirimani bari bonse bari sensemeri ya minyinko musojo komwalia bagotena nigo bakurigirira umurobirito Ensakia buye kabisa gusigata sendika Ndizi kiana kyo bwansu bo magusiba igo ndubata masabikito yaba muraba boda bari bakorega sintindi kabisa bagwitubo kedura bari bitoko bakiramba mana soka jore gitaseni Ndizi TV bonse kero na bante etina nigo bagwika barigirira gitaseni gitu buye kabisa na barigirira no simi cyaba stage kero bagajete ci customer cyabo mbiye mono basa bari ba boda nene bari bara sensemeri ya kobiri ensemeri ya kobiri ko ensemeri ya mashauri mbiye mona soka tabuna nigo mwanda mugo tubwati asenjera erendo nayo mwanjo muriria anda onsi asobere tikantu bwate team following ndubwate team chini ya maji ndubwate team diaspora ikawa chi team jetu jonsi ndochi maede romanda to kuturigirigo na nerenjera erendo nginyura nani ko turi batatu producer ito John Kebati uyo kona kineriogi na nechibiche chago jere asenjera yabene kare to kuranda se studio ndeto kwena usikoralire niko no nara igo kulika kwa Gloria Bosiboli agoteba na inche mbale ime Gloria Boss agoteba na onde kura jinsa machama Masimba tunawakilisha Nyaribari Masaba niko ndani hadi mwisho alafu linde togoteba ya team following bali batobwate ti batali kulika SMS batali kulika wetera Facebook kule ndoko nyora no barasumur buli Ensakia team silent followers togoteba ngambia mono kigima ande tunawatambua ande ntobaruche andonsia semo kuligirya kurwa genderera ande tebi abande banyariko bakuligirya umurubuli Ensakia Ndizi TV nero bwansu bo mugusi ande nabo koriscan TV yao onye turanyora station ya Ndizi TV nabo koriscan egere onyare konyenyora gwetera community digital TV na smart TV nabo iga sensemo ye decoder nyoko bwate Star Times nabo gotonyora namba emyemo 95 na ande nabo ko ye riscan nabo kero kende lyo yura nyore yako siriri yake kuri ndendiro okoriscan egererira ne nomo nabo igo bali bwate decoder ya Go TV nabo magotonyora enamba chimisano na isato 824 egere mutubwatie ase oburaisi egere togendrere amo wekirego manchu muligeria tuirana sense mwende studio kero tukoirana tumanyu muligeria ngana araria ya airobulito asa magazeti litiko lya lero litiko lya Jumatano. Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyumu chukisi eko n'ibintu ao by'ubwagaci asamgurinse mono nigo bubwate ci computer cikoburukane cirange negwikira ciriuraganie boygo mbabwate sanitary wares eco cire cibakuri cietico cisink n'ebindi binge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeka imifereji y'amazi buna cipipe na boygo ni citap mbabwate keyboards buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye sano enoti inye sano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed.
soa asumutandao ensemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabarya baito bemerubrio ao boigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News obwansu vomugusi a company ya Davis and Shutleaf nigo ya korentire chimashini ao shekerero icho gutumika simirimo yao asobo korali bwabo nigo bakonia chipamp chiria cyo gutumike engine na boigo ichigutumike stima nkoni abalikiria cyo gutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler na boigo drip irrigation boigo mbubwate chipamp chugwa kamache kurwegesima mbubwate chimashini choko na chobunyansi chi generator chibirenko ao chi solar panels chogo charge chi battery na koga chumuliro na boigo chiria choko bwati amache mbubwata mariogo yugo sibia mache yukonywa ebiabuso nebintu binde binge bigutumika asugo sibia e swimming pool nigo vakubeka chipamp chuwa kamache ichucho gutumika stima gose sola kuruwase chibohol gose bisima kuikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byo gutumie sola ekero kwagurire kuruwase bare nigo bagukubuguria umusigo guikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout irangi na KTRH bakirisime ase namba inotisano nesato isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose inotisano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano neibere marakabire gose enoti sanonemo kianda sanonemo isanu nesato eyemo isanu ibere gose enoti sanonemo kianda sanonemo isanu nesato isato ibere inya Davis and Shutleaf ango yobo kori imirimo bwao asogotumeka chimashini chekerero Ndizi TV ubwansu bw'umugusi Nandine serito kwero kasama gaseti torenali airo boritas chigaseti chirito bate soko bokoido buna botamire gombate gaseti ya The Standard na inja soko bokwane ni gombate gazeti ya The Daily Nation ekerobono engane iroborito ase gazeti yo se epejentangani nelibono ngabalimu nigo batagete school fees asaborokiwa emente weika shilingi chiri 15 nemo akorengana n'abalimu abo nigo bagoteba buna akorengana n'obuguma bwakongire amo n'ebintu bikorane gose biko gare skuru enyariko bageko genderera nigo bono byanyariko babigokina amagori abwase bono baganetie abaiboli banyare komenta chiribu 53 ase fees yeri bakorwa amo na serikali boigo enyare komentera abaroki wabo chiringi echiribu 53 korwa chiringi chiribu 22 omworoki wagwenerete korwa fisi weika chiringi chiribu 30 kolende amangana yo nachikonyarikana ewizara y'ekisemi nechigotegerera amangana yo chichiringi chiribu 45 echina chibesa eserikali egoteba abaroki wabo iskuru chiri cha national schools bawenete korwa 45,000 kulende abalimu bono nigo batagete bamente nande chiribu 15 nemo iguro kera bayibuli bakomenta 53 elibu na ne wizara y'ekisemi enyariko bage komenta chiringi chiribu 53 igase chiribu chimyenye ase chiribu 45 omente nande chiribu chinde 15 nemo echibona abalimu batebire ngase ngencho yogo konga kubugima no komenta maguri ebinte binge bono wika abaiboli bachikomenterwa fees igeyinarenganere motunga now teachers want 16,000 fees hike kulendo muri kibegazeti nigakubolinga nechi kunyalikana nkuigora tulime ase page ya kabere ne page ya gatatu egera tunyare kumanyanga inki gekogera nande gusimba chikunyara gweta ase ngane yiga wega se page yu entangani ticket ya Azimio
la umoja gose kiama kia ODM ase county ya Nairobi ase bali bakurigekerugo kyubo governor bono iga oyo kabero mokonyi bwo mu governor we county ya Nairobi Paul Cap Igade bono nere naganitie kurigia ekeruge kyubo governor ase county ya Kisii abo ase kolengana no moliki bwe gazeti agotebanga bono Igade na wenerete koewa etiketi eyo ya ODM waigo mubunge Westlands Wanyonyi nigonere aganitie etiketi eyo wetera kiama kia ODM kulindo moliki bwe gazeti nigagotebanga nigere bya Igade abe oyo kuligekero kyubo governor akonywe amo na Wanyonyi igobono ayongo chitoliko yaligereria gochime ase gazeti ya The Daily Nation page yemerongo ebere nayem ase gazeti ya The Standard ngana liro bolito nigorobono na kiumo wasiri bubore ndiweme Dr. Fred Matiang'i nyaldeka kumoja mokonyi bumurai bwenzi Dr. William Ruto aneke Ruto endete gote abune deep state ne ororo nandi nigo ya mumigire mono kolende Ruto akorende Fred Matiang'i nyaldeka gwesokia na ukwana buna Matiang'i bakakwana buna William Ruto no boli magendete kwenekia kosiko kwana kolengana nere ni gara ase serikali iko Matiang'i nyaldeka gote abuna deep state te yo sense yeito ya Kenya igoni gatebire boigona gose ni gatebire buna Matiang'i ni gatebire buna Ruto niga akokoro komocha konyere kwenda gukwana buna deep state nero rasense yeito ya Kenya igobono na kwanete na kumuigerera umurai bwense igoro yamangana agendete gukwana gose nagerete umurai bwense ekara umurai bwense erwa kuchikomwa okoboko Raila Odinga waiga sengani yo ya Matiang'i niga ya kwaneta ya litkuligoro kera umiranete na barai bechi kanisa gose chiclagmen abo banyatwa bakumubolia ke igoronga ngaki serikali egendrete kubekemero bulyo na kwena kiabuna obacholi buli bosio ngo chikolibo koleka asenjera yobwene amono bwasioko Matiang'i niganyarete ko bakawo kwana buna ese elieteli deep state likunya gokwanwa anene mono no mokonyi bo murai bwense Dr. William Ruto akalikana ase bosibwe chiklaji ose abarai bechi kanisa agatebanga elieta deep state likunya gokwanwa ndiyo noyo kulikwana erebwe ko monyene nigara ase serikali me nigagutumeka chigali cha serikali nigagutumeka nyumba ya serikali nigagutumeka kende gyonsi ya serikali igaka mocho mokonyi bo murai bwense directly agatebanga a deep state teyo nagento kenga bune kyonkeyo agateba nigo abwenerete gosichinga kechiga niga barai bonsi babonete kubwaterana na kweneke buna nkora le baro molembe bosio bo bachole bonene kerate betenge nsemo yae buna omwaziri bo bolendi bwaime onyalre ko baga kubekimero bulyo bene na kweneke buna obocholi buli busio ngo chibole gokorekana asenjira yo bwene no bwasio ku buraburu chinde chonsi chitayo igo mancho muligeria bo igo ase page ya motu ase gazeti ya The Daily Nation eskando nere ase nyagitali yemo ya level 5 City Hospital eyo tabwati ICU kolende nyagitali ye boigo nigo omuliki gazeti agotebanga tebwati ambulance nyagitali ye nige kugorera barwire chindagera korwa isiko ase chipara ase ngencho mbabwati jikoni bakoroseria endagera boigo nyagitali ye tebwati pharmacy ase bakugora amaliogo korwa nandi nige bwate theater ose nyumba yo kubara eyemo iyo gokora chi operation chonsipi ase ensemeyo nande nigebwate laboratory gose lab aliese omontago pimerwa nigere nkeke gima iyo kogeranga abaruira bange nigo bakubeke line egere bachikonyara ko bakokorerwa gose bakulingoliwa boigo nigo enyagitali eye ere egendrete gochunguswa gose nigegendrete nigagenda tukulingoliwa asengenjo nigebwate certificate ya COVID-19 ere fake iyo yanyaratuko bage konyora umwako eta ase enyagitali yo iganyagitali yo ase lita meditest imeyo mucho Nairobi nigegendrete ko banse yo gotukwa na kumanyanga ngakia nyorete certificate ya COVID-19 onye tebwati nonyene jikoni tebwati ambulance tebwati pharmacy tebwati lab amone bintu binde ebinge igo nigegendrete gotukwa omugano yonko nyonyora turase page 10 na limo ase gazeti ya The Daily Nation umancho muligereria ayonsi nigagenda tukugokire mambe yabona kerotogenda tugukumanya nararia airobulito ase gazeti osase chigaseti cheri tukolia lero
Ebona natiaga gote ya sigasi ya standard ringana ria iroborito ne rina ngakibono murai ngaki muwasiri bubore ndi boime Dr. Fred Matiang'i nyarega kumoja mokonyi bu murai bwensi Dr. William Ruto hasogote abuna deep state nero kurende Matiang'i ni geso kino tena ya deep state yo ikiagera William Ruto nere no yomu bwa bari bare abarai asense to ya Kenya igobono momochi na gote abuna deep state yo ndatigi kunya kungainiria umugano yina buto konyora asebeji kumiga seti ya standard aseboigo asebeji tangani ni gobone gaseti yu toborito igoro ngakikaronzo bago chikominyokani na ngiru asensemeli ya county ya Kituya yani gago jamaiga yumuraiwe kiama kyagwa ibakaronzo mutyoga komwa ticket yo kabeire umugabana bwe county ya Julius Marombe nande gochikurukia bendere yekiama kyagwa iberiko ligeruke bugabana ase county eyo ya Kituya bayigo no mugano yo yadugonyora se bechi ya ikomi gaseti ne ya standard bayigo ase bijentangani igobono imurekerete ngaki mumnyokyo yomo anyarete ka gutoka ga kwete sense media 10 ya bulitiko ligoro igomugano into chikonyorigere dina kidamalis mutei umubere oye onyarete ko gutoka ko ka umubere onyarete ko gutoka ase nyomba ya mwase county sense media ya 10 igonto chikorigere mugano yini gora ase bechi ya gatatu gasedi ne ya testana libayigo ase bijentanga ne murekerete na kibono umusubati matakarua anyarire ga kurigererigwa bunana ise koba umoko konyi bumurai wikiama gyo demrera murodinga asensemeria smiura umoje rinde banyar bakuri yikiro kiburai amo igobono yonda chikomokonya achikokonya Raila Amoro Odinga mugano inoro tochikonyoriria sibeja gatano ne beja gatano kabere egasedine ya testana leboigo asebeja ntanga ne murekerete naki omosubati bwe myaka 20 ne nanyarika konyora ticket ya Pomet yochkurwana ase ticket yeri semeria Pomet ya sikiama kya UDA oyochkurwana ndekero kibugumenede asense meyo na kora interview na gotabuna na manyete buna ngochiare koleta monjoreri asense meyo mugano yo nigora toka sebechi ya 12 gasetine ya testana liboigo ase gaseti yeyo asebejintaga nemurekerete na kibono serikali gosense ito ya Kenya yanyarege konyore syllabus enyi ekoroguna coding syllabus egochikokorekana asense ito ya Kenya enyi kabisa ayo na mangana ali gisemi tuyikonyiriria sebechi ya kan gasetine ya standard igobono gotwanjira tuyigore go chime torenari airoborito nandas chigasete jito tobwata sokobukubito Waigo ekaroto goswa uchime gazeti ya The Daily Nation ase page ya kane ni page ya gatano nenganeri litukeli molioka abwasomora yobekia makiaude Raila Odinga uyobo igogo chakweruke bandera yobo mabwa Azimio 1 Kenya nigo anyarko baga kubulia babwatani baye anene manokorwa sorogongorwa Nyanza ekerarenga sensemo ya Homa Bay abwa sabuletie ababwatani bonse bekia makiaude akabatebi nigo bagwendete gwaka ekura korwa asoba MCA goikase kiroge kene kyobora bwense yani 6 pack yani nyano mo MCA kuro ODM mo bonge kuro ODM mo governor kuro ODM mo senator kuro ODM amo no women rep kuro kyama kya ODM na boigonere buno morai wiki amekyo kya ODM akirwe kura korwa ase kyama kya ODM wono nigo kyama kya Jubilee kwa sababu atani korwa ase kyama kya Jubilee nigo kire asobo mo Azimio moja usenigo ya kyabegete yo kuigwana na kobagatie byama angemerongi bire na gwetania biri byaro setyo mo bwa Azimio 1 Kenya abwasibono banyartko bakomo bolia Odinga anyarko bakagutiga enkwani yo abwasibate bire bono nganigaga netie wasoera gusigokora zoning political zoning weterase siri kya magega bagatebanga ekero baro bomo bwa Azimio moja onde bwensi na bakoira kirugo wotera kya makende gionsi as long as bali asobomo bwa Azimio moja ngane yo ya Raila Odinga nigobona yaletere liberera lya gisiasa ase ebyama biribiro setyo bomo bwo chinga kibono akororekana nigo atagete ucha okore gintu gekoro kwa zoning eyue korengana nababwatani bagotebanga eyuterinchira ngia igo amangana yo na mangara sepeji kanene peji ya gatano omancho muligeria kulinda singincho chinga kinebiro tingonyara kogotebi kerengana enyorere gazeti yao egere bwesomere kulinde bottom line ringa ekiama ya Jubilee bono nigo kia hit back osebono nigo kia muiraniri Odinga na kumubolia atigengani yo
bakwegania aba kichikura kurwasa rugongo rwa Nyanza bachake gwaka a 6 pack eki negento batatagi 6 piece go one batana 6 piece karo minute na 6 piece na karo 6 piece ye minute buna karo wakera wakero mo MC wakero mo governor wakere mo senator wakero mo women le bon mai wachora banda bon 6 piece korengana ni kiama gyo DM na chubirnero ngo ya sokiria dire ya na barona batakite 6 piece no nyene tukuligoro ekiame kia Jubilee kero bale kwena na ticket guchase bali bwete ticket icho omukonyi bw'umuwaziri bw'oburendi bwaine Karanja Kibicho nere boro nigo abulitie ababwatani bekiama ya Jubilee nere agatebanga na intu nigo togwaka chikura 6 piece omoya musiye arukurwa sekiama ya Jubilee gutira onege iyo nabyo bese kore tugututukanu onyemba ko yerigereria asubu imena asubu banyale ko babako yesonso insiasa kardo uskabosia kardo kasebe jagate kasete atestanari nere murekerde iguru naki omoswati oyu mominyo kyanya de kagotoka asensa meri yerigo marakwete kansa asensa meri aiten asekarato gete enyomba ga kwete korengana domo keyo noti debut county commissioner ni Julius Mayo ni ganyareka ote abuno moswati oni gatogete asenyomba yo mukagerwa inero le mo Ethiopian athlete ni go moswati atogete ororo komachikorekana muno ni go babwato bwanjani nere kulende musajo yo kurwa sense meria Ethiopia taya sense ya Kenya kuneni gakara sense meria Ethiopia nande ko de kana kurengana na Mayo ni ote abuna omusajo na nyareka gwakera jirani go se neighbor esimi na komatena yaya na itire girlfriend yane igobono obutukini go bwacha kwenda kibunanga ngikirede musubati oyo mu Kenya mu minyoki damalsi mutei ni gabwate citizen ibere citizenship ibere karabwate ense ya Kenya ama oneli ya Bahrain ni garo mu minyoki bense ya Kenya ama onense ya Bahrain ekarabwate jido citizenship ikorende ni gatogete ga sirete ubugmabwa bulit kuligoro chikiro mtachinge unyurubna se county yiboigo omusubati naronyarete omuminyokina naronyarete kago sirio bugmabwa yemetinye 5 no moya erire Agnes drop uyonyarete kago sirio bugmabwa ye emetinyi esita emetinyi 5 no moya erire bona bante bakuboniki kyabeire abaminyoki bago sirio bugmabwa basentera yobo tutukano asenseito ya Kenya aseba no botuki bwacha kiwe koranga no muliki bwagasete atena ne kilomita yemo kurwa se nyombe ye ya Agnes tropo yonyarete kagusira metinye 5 no mo ya erire igorende obotuki ni gobono bwacha kiweri kwena kingikererete amangana ya gokoreka kero Mayo oyoro mo deputy county commissioner atabuna musajo yo nere oromo athlete askurwa senza media Ethiopia nere ode suspect go senero kageire gokora ekebeke karobono butuki bwacha kiwe nere kurigwa iri nyaraga kobekwa biara igomugano da konya soma ni konya soma sebeji ya gatatu gaseti ne ya standard ngane yo nero bulito boigo ase gazeti ya The Daily Nation ase page ya katatu abwaso muswati yo asilita Adamaris Mtua oyo bwate myaka 24 obwate dual citizenship no yomintate bire niga yengo mu minyoki no nyeta alikorolekana ase omoni anchoki bono mbia mone producer soko ngelieta libwenerete niga alko ni anchoka ase chimbero chiri bwikomi ose 10,000 meter race ekero chinsa chiaye aigete chi atumegete chideka 33 na sekondi 14 chimbero chiakolekaneta sensemo ya Dekla Morocco mwaka 2019 boigo ekera ashirigetie ase marathon half marathon ayo mwaka 2018 boigo niga minyogete ase gekagieda gekeye moch sekondi 53 nechi microsecond 23 asensemo ya Marrakesh ime yense ya Morocco niga goteba anyara koba atigete gusakara atiga chimberecho asegeka oikabono muberoye otogete asensemo ya Iten county ya Elgeyo Marakwet kogendrete kogunda oyoboni kagirenga nigo barokanitelio moelio amono mwancho yekorochi ense ya Ethiopia egento bona abanyanyimbo bachakiro botukina kwenekia na kulingoli na kwenekia buna inki keirirete ogokwa kumuminyokyo yo oyoro mwana mokekegima w'imyaka 24 abakonyorere gazeti yao egerebwe somere asubuime igoro yomugano yo Odamaris Mtua yore omoni anchoki asenseito ya Kenya
Ekaratos kabosito ikase beja kanini kobone kiombekiria kubet Kenya Union of Post Primary Education Teachers Kenya rege kobulia serikali kobeke miroberi ya bene likwena kibuna ngwikirani wali umuroberi OCBs kolengana no munyakirobo ose secretary general monene bwikiombeki akero misoli ni ganyarika kumoje serikali anekarate biruna serikali nigendete kwagaja amaga choka etarikoli miroberi kiekobekwa eliko kinie birengo bya CBC eliko kirani umuroberi OCBs ka ukwana abulit kurigoro kerekirante somo sankano bwa bari mwa wanne be school je secondary alias county ya Mombasa oyuma kanadena kesha go Kenya Secondary School Association kesha national conference ni ko wananya de kawate abuna ni go meroberi serikali de rabeka meroberi biya na neta kiri kuli ka balimu abawucho kirani meroberi OCBs kolenga na barabo ni go bateruna abalimu gwetan chiribu ikomi ne mo chiribu kolenga na misori ni gatebuna abalimu 115,000 batakiri kuli kwa asensitu ya Kenya eliko ikirani umuroberi OCBC asebana abori serikali tigebe kimiroberi bene go ikirani umuroberi yo OCBC amugano yo nabakonyora sebeji ya kane kaseti ne ya standard onse ayo mwanchu muligereria nigagenda takugochera korwa Ndizi TV nero wansu bomugusi kirobono chekire chinga kito kumnya komotimo komoke igokorende yo beshaye agoteba anangalia live korwa nyangoso connected hadi mwisho aumbali bako na gutubwatu gwetera senchira ye mitandao teatura ikasense mu studio toranyoro boncholia kero tokwirana ndogendere gukumanyanga na aria ya arasa magazeti litikulia rero igotubese gusuka Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Peak Uniforms and Sports Center nigo bakoroshia na koonye chianga gula chi t-shirt chia round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byogutubu muito chi track suit, chi pajama chokorarira, imipira y'inkoyo, neria ya netball, chi soksi, chi jasi, chi tai chi sukuru ao. Naboigo, ngokora bali embroidery. Korosya bali chi sweta, naboigo kubeka, amaliko asichianga. Gose labeling. Nigo bagotoka asamagacho, abaraka building, imeyumu chukisi, eyuere angine supermarket ya Shivling. Gosomwa kiresi mirut asenamba enoti isano na ibere enoti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chonsi nebintu byo korera chigosori mogoko ukaire kogoto ntendi mogoko ira kogoto mogoko ukaire kogoto ko ya buju ko chipara tegerera mwensi inateba mutegerere igwa one gento keroiga ntocha tuoge baka yesaira na to te ndo te buango tu amenyangi togora tegerera nsiki naleta report book ya class 7 ndugu etini certificate route kwenyu pana ense yobororo Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma arthritis gusoko bimba kwa maboko namagoro fibroids diabetes gusoko burwiri bw'isukari cancer chonsi libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo burito bw'umubiri amarwiri yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange kimashini cheito gochigo kurigerera choka nduto koereza bunurwarite wata tebina igabu na boti bikorara gabu ngoigunde bobe igabu gentu gete ngokorekana kiri ekaro twanyorire twakorire tokonyora umurwire oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwate abanyagitari bakora massage
na boku mwakiresimi omudirekta bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti isano na ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosomurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke boigo na boku batalira ase nsemo ya kisi jogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene Daktari wa mauga asa abasongo bakoroka orthopedic surgeon kerongo tara ekombetereri ne kumba namanya kuigugu yake ose kerongo rara utuko kwanyora umuntu akotebuna kurara butuko na igubururo nonya na igu nande chinsa chinde nabo kwanyora umugongo kumuruma kwanyora nonya kunyunyuntu no gosa kunyunyuntu no tumbinge kwarosa no mugongo busenza ndi umuntu abanta gocha korora umunyagitari bono kigacha kiri ko igubururo na bagocha gosa ko igubururo ubururo bwabeiro bonge Wima Electricals and Electronics nabaoni ya bebinto byuko igo kistima na electronics cyo gutumika nyumba buna chi TV set chi decoder chi hoover chi birika cyuko belia mache DVD players chi machine cyuko gingira ebirobu byestima bichi ina power extensions, showers, consumer units, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breakers, chibasi chokobasi richianga, chi insulator switches, chi tester chistima, chi meter boxes, nebinde binge. Nigobare imeyumo chukisi, ase nyumba ya Guzi Plaza, room number G2. Naboko bakiresimi ase namba enoti isano na ibere eyemo isano enoti marakabere kianda isano na isato ibere isano na ibere gose enoti isano na ibere eyemo isano na isato isano nemo enoti isano na ibere inye isano nemo ibere. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mano manju murekero ndata kubwati murubu Ensakia karori tukoria Jumatano jitariki na 20 mutenyino yokano mwaka wa 2022 katona tukuriri na kumuregera na yara sama gazeti karombate gazeti ya The Standard na injeni wombate gazeti ya The Daily Nation omugano oire na mugano oli mangana ya head jikose mangana karua igoro ngakitagire koba umukonyi bumurai bikiama yodemrera murudinga somo bolibas miro moja nigo iruborita sebeji ya gatano no masebano egotebekana bunda karua ekeraringe cabinet cabinet secretary engakire barko ku minister serikali ya Kibaki ni garore kanite koba mukon kabisa ni garore kanite kubwano hina basaja barenga se cabinet ikorengana no murgiyo gaseti ni gotebuna mata karua se kwego running mate ni garanyarga kumwegerera Raila Murudinga komwaligo atabuna ni gabwate ebinte binge biri kumwirira aise ko running mate bwe umurai wikiama yodemrera Murudinga korengana no bokoreri bwaya nyadeka okora serikali no musimamo ye agochotwara atari komo chibuno bwensi nande osatari gutingi osatari kogoswa na onde bwensi ikairira mpaka kuruguna iron lady igobono muri kibiga setina muri kerete nkikere irire mata karua kwa running mate gosebe bokonyi bokomokonyi murai wikiama yodemrera Murudinga ase iganga yokoriye kirukyo president umwaka oyoga katoriyeti ko cyasaba cyore bonne umwaka oyoga nuko ryo tumusabira maya anyari ko bakago choro kende ko mokonyo ye Raila Odinga egere asomusubati ali binto mbiana gusalika ndabasubati na ubate netie mechi na babanyane chinka karoto gusuka motwe go cyase gazeti ya The Daily Nation azimio la umoja omorai wikiama kia ODM Raila Odinga litukuli igoro nigalinga sensemo ya coast karalingi waka karalingi kwenda na chi ticket cha ODM ucha sabarwaneli bibirugo ao
muliki wa gazeti na begete bicha yomo governor bono hali Hassan Joho amono mbunge omuvita uyobo igokoligie kirugo kyo governor county ya Mombasa Abdul Swamad Nasir amo no yokoligie kirugo kyo governor county ya Kwale Hamadi Boga no balinga sensema ya Treasury Square imemocho Mombasa ekero Odinga alikuba chitiketi chikema kia ODM waigo Raila Odinga nigaboletie abamanyi bensema ya Mombasa kochora aba gosikochora bali bayiro chitiketi cha ODM kuchikoba abarai babo asobochori buli busyo naboigo neragi akire kuko agateba nere banyarako mabako moikura yabo likwene kyabuna abantu kurwase ekyama kya ODM bonsi banyolre libaga asibirugo ao Kulingana jo ya Odinga boigo nigegendete kugikeliwani kyama kya Jubilee abwase akoroli tangani mnatwateba bataganitie engane jo ya zoning igo abantu bande banyarako bako wa ticket cyabo ne morobeli no gendreta sebya mabinde na barabo kwene na ticket eriko bekemerobeli ya bene na kumanyanga nyarebe ne ruguche kurwanirira ekiroge kyo gweterasi kyama kya Jubilee kyama kya UDA kyama kya ODM nyorere gazeti yao egero nyarako bako wesomera sobo ime igoro yengane yo ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition Raila Odinga munagendrete wakire kuko ekyama kya ODM no nyama takarua ga kigarigirina na chiko choro ko mokonyi umara ibwense Raila Odinga nandombo likiwa seti na molekelete na gote abuna na kio mutunya rego kwenda ko to watiense merias mio ra umoja na soko mochora mokonyo era Raila Odinga kolenga no molekiwa seti ni gate tabuna abarai aone obeso kina gwakira olibatagete ekoko gojigo chorwa ko mokonyi Raila kolengana na Karonzo ena nyara kawe soki na gote abuna nere uisaine komokonya Raila Odinga kerate abuna nigo babwire chikura kolengana nere nigate nigo babwire chikura asetchin tunde ibere konende mbanya ko tangaso ko babwi asebona asemere tubuna na handa ise kwegwa ko running mate Raila niga bago chikuira chikura cyumwa koyuga na kolengana nande asensemende niga basubati bali bakomoko bogose bari basobo bwasmiro moja na banyade bagwa kiriko ko mata karua elinda nyaraga ko mokonyi Raila kolengana na boigo kolengana no moliki obotambe gose court general secretary France Toli ni gobona nyade kagote kanyarika ko Raila kuna chole umondole honesty nando jokore mirimo nere kolengana ni gagote abuna Raila tamasiko choro monto obwikaine Dr. William Ruto kolengana William ni gachagitwa kore campaign mapema egwe kiriko gochikobu murai bwense kuniga tebirira na yaya nergo ikarigireri montara chuko chora kobera ningmeti yaye no montore honesty nando tachukumusumbwa osikomo turubania gochesa matukware bosiko mugano yo nonya some ase beji atanomo naki abarai mpaka na Amani Manyora anyarire yore political commentator anyarega komboga kotebia Raila no murai bwense Kenyatta buna baligererie ngakibago chorera ningmeti asomo bolibwa simiro moja batajitu ko chora buya omobu na obora anyare bogotwara obututukanu obonne boigo murai kyama gyo ODM Raila Odinga nigo alengete kuchikwenda sensemeli ya United States ekero agochikokore taro ya sensemeli ekera kahiri kuchikwanira mangana mange igoro yobwa matebwe chinzejo amo nense ya Kenya Oigo ekarato gochukora rumwanchu murigereria bali bachire ase independent bono nigo babeire egosererio Raila Odinga na Ruto au bagendete kurwanira majority ase serikali raro siwe ase amatuko alibosio gosomotinyo gatano na gatatu korengana na barabo gosomuliki naruete mubwikano we bacholi bakoretu mwaka 2017 abwase abantu kurwa independent balenge nambainye ase bunge yani balinga bange asobunge balenge nambainye ase bunge abwase omwaka 2017 nigo balenge abajumbe 13 kurwase nsemo ya independent ekero ababunge 19 kurwa sensema independent ekero 13 babete elected usibachoretwe na batano nalimo bagateba ngani go banyatko bakuiberwa ase obachorio boke ikagera bakanganya bakagenda amangana ya independent mugano egaseti yo page yune bwatu mugano mutambe amalieta ya bali batebete nigo baguretwe chitiketi chiabo abachikaino no bantaba ngao na alegabo nabo kanyorega zeti ya onyariko bakogwe somera igobono aba bachire independent na bera baise guche goswanana
obo majority boli UDA tagete ase bunge use amini Kenya Kwanza tagete ase bunge na boy Azimio la Umoja One Kenya Coalition na barabo batagete ase bunge asengenjo bachole bokebwa koleka ntoroche abaraya bange bakwimurungania buna abantu bayiruchi ticket mbali bayiruchi direct ticket bananchi batayiriri baga bachora barabuboka abanyene igenyorere gazeti yao wesomera umugano uyu asenchira yobwikirano kaduri gukora hekero kwenda sigasedi ya testana page ya 12 ni wakanyora umugano uri bumusubati uri bu myaka 20 na inye nene uyu ticket ya kiamakirikia UDS county ya Bomet kuchukuri kibugumene na bakanyora umugano oye haroro sominga kimusubati uyu akinde kuru ase background enke gusikuru ase family tari kwenyara buye goikamona ikire kuri kibugumene bwase county ya Pometigo mugano na bori kirase sebeche yo ya 12 gasete ya testanda ligona bo wesomera umanyenga kinera ngakya soma yale na kya chandegete gocha mbakabona airo ticket yo kuri kibugumene bwase county ibo asebeche 13 na bokonyora ngakyo musaja bw'imyaka 71 abwate myaka 50 nibe noyomo anyardiga ku ticket yo kurande kirokyo MCA ase wodia yamo ase bunge ase county ya Nandi ona bogwe somera ororingi kirete musajo yo onyadega korigie kerweke ase myaka 40 gusik ochakirko ojir nominations ase myaka 25 tanya konyora kende ostanya gwanjiru nabananji benseme ikolende bana nigo bamureretia mariga nagote abuna yatigasuke bosio Raymond Jerurei nigo bona go celebrate tia kagokamone kroba mwete ticket yo chikurwa ndekero kyo MCA ase county ya Nandi. Boigo umurabi kia makia UDA mkonyi bo umurabi wenso William Ruto liskuligoro na enekeretia ba Kenya korwa sensema ya Mount Kenya akabate binga nache kwenekia buna aba Kenya bonsi ngochi bale kubwatira ni gwaso gukine uchumi na economy yenseto ya Kenya magagaye binto kogenda bugeka kubatikana nebinyi bya COVID-19 n'ubugima gokonga nigaya kwaneta ya igoro asensema ya Kiamusheru constituency ya Madira kerekera neta samatanga yoko moenia nginabiaro mubungo Kikuyu Kimani Ichungwa abwa sabolete abamenyi benseme yokumusira na komwegena na komwekura yabo ngana chikoleta monchorelia mange ase serikali yaye egucha igo omanchu muligerelia nara yokorwa se gazeti ya The Daily Nation kulinde na mange ndokunyara gogo ya tebyonsi asengencho yechingaki nebiro nenjena mangara se gazeti ya testano de saliye biro ndoko yakora nigonda ko eri baga go sinigonda ko tebuna kenda olige gazeti ya eri bwanje tunyara ko wesomera sobogalena soboime enonyara kumanya narali aire bolitora kindu twara gujuteri twagotebina narali aire ala samagazeti eri tukurara gokora gani gazeti yao The Standard The Nation ya matesta igogenda bwigurire onyara kugwesomera asoboime asintwe no twikira abasoko yachuteria siritko lialero teto enda sense mende studio karotokwirana na mangana magia korwa semesa Ensakia nsema ya bano mambia alafu baadaye ntobonyoro maganita se studio karotochukwanira igoro yechisemi rero nitikolia Jumatano tokwanira igoro yego okina chisemi imeyagusi na isiko yagusi anene ekera abana bono bagochikuigora ewiki egocha igotobesa gosuka Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Nigo bono yako nikirundekerene Nego kurendera Chibicha chinkia na boigo chinkeno nukukigima Na bogo tonyora Asoro gonkor bwogusi Neji kaunti chito etanaine Una kaunti ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori Nechisemo chinde chinyenge Nigo kotonyora Asite kode ya Star Times Channel 195 Go TV Channel 824 Na free to air decoders Digital TV na Smart TVs Scania TV yao na boigo ontore ilio yao Igo iko yenyore Ndizi TV Nigo tore nekerenga Ekio korentera Emerubuli emerunge Chinka kichonsi Ndizi TV Obwensu Uomogusi
mwancho muligereria nigonda sensemo ya bobasi iyo gotoka ase county ya Kisii kurwa Ndizi TV Ensara Nyarangi Ontita tena batambe Brian Sagini isena timu cha Gusii FC na Shabana FC chirichigwaka kurunsa iga ya Gusii ime ya National Super League janile gutatuara chigame cyabo chirichale gwaka imerongolwa Gusii iya nyalde kwira chigame cyabo kunyara gusikigu muntu ili Italiane Ndemo Steven ngo reporter yene gataseri Ndizi TV kurwaga iga umuchokeroka ili Italiane Mildred Momanyi. Na kwa nenendo mwancho muligereria emambiengi yakorwa semesa Ensakia mangana maya ense moya bono mambia egaren kumanya senchira yoboikerano na raria yakoregete kurwa seli tukuligoro goika emambia ya bono na bakogendera gutonyora gwetera senchira ye mitandao Ndizi TV News eyonensemo ya Facebook na boigensemo ya YouTube boigo na bogoto tweet @Ndizi TV News kwiranande asegekeke kirobosyo egaren kumanyenga na raria ya arasemesa Ensakia. Nche ni gonkoro kwa Sara Nyarangi Ontita omosubati Janet Ongera oyoromo Women Rep County ya Kisii waigo olineganga yoguchekoligia ekerogekyo asentunde ya kabire litkoligoro na begetwa samo kanyasae na kuganiriwa maya ase egangeyo yaye nigo waigo aganetie aba menyikoro ase county ya Kisii komosira ase ganga yaye molikecho Mildred Momanyi na igeta senseme yumo yego kolekanete na gotoroselio robotiro kubwatia Inseye metenya tato yoka ilio obochorio bonene gokoreka nigo asebono obochorio bokego se nominations asebyama ao bogenderete gokoreka ilio abarai kwenyorera chitigiti chiabo oyo koliga ekerogo kyobo Women Rep Kisii asentunde ya kabere omosubati Janet Ongera nigo rero akorerwa amasabo abene abuo ase abarai ao baikirana nigo Ongera abolia abamenyi ba Kisii kumubwatesia omoyiga oyo oragwa nomosike James Ongwae. The late nomosike His Excellency Governor Ongwae. Oyebodi nomosacha kumusacha buri. Onye mugambio Ongwae atatubwate tokoboka na njebuna Janet akarango umwana utigamu bwate okoboko. Kangombati umtobuna gwateba kanga namaliga konya koyorera nyomba agaiga ntadigo stoka. Barenga barangi na njibanje mama county agenda tano tena mama county tano tena buyamono tano tena buyamono ngo bagera ngambi yamona sobwanjani yongo kubarayiga bari twenstorega iga togo chikoligiye birogo tagenda no omorembe Omugavana James Ongwae nigo ainekia agochikomosira Ongera asekeria teba onyarire kobaga kwenekia amagenderera mange na igo asentunde ya kabere goika aikiranie alia atigairie. Janet is a lawyer by profession.
Ono Janet yoga kinero kubeka ode tumubeke n'abana bali bande ga kiganga are you being fair? Na rocha murabande bagoteba nga tae gwitigiti. Tae gwitigiti Janet nkia tae gwitigiti baito. Tororo roshu alinga ki Janet na betanyo tigiti toro, it's not fair. Kiara, she's hard working and she's done a good job as a county MP. So Janet, we wish you the best. May you travel with God, and I know that you reach your destination. China kechecho nigo abarai abo baganeirie omorembe korwa ase abarai bande ase boigo bamwakera omorai we kiama kia ODM Raila Odinga buya mono ase okumwegena ongera na komwa a direct ticket ya ODM. We are going to have a serious meeting here Azimio because as soon as we speak, then the next thing we to have a very serious meeting here Azimio tobora ninga kitogo konya omorai yoito Raila Amolo Odinga going forward. Na ende moro chenche kwenye kubetana na nere togo tebanga Nyanza this time togo waka 100%. Ya akigo Mr. President togo waka chikura 100%. Yingo reporter ya Egetaseni kia Ndizi TV iliyetaliane Mildred Momanyi. Biamono Mulikito Mildred Mumanyi ekiombe kia Bonchari University Student Association busa bakora wana Fred Omache nigolitukuli gorobaru tebitamba byo bachenu gochia sabana banyaruka korwa sensemo ya Botoro ewode ya Bomolenda. Mulikito Brian Saginisena na igeta senseme yona gotwaliganiryo roboti rokubwatia. Bonchari University Students Association busa ase entunde yende na inde nigo beso kiana korobo konywe bitamba byo bochenu gose sanitary pads gochia asabana banyoroka ensemo ya Botoro egotoka ewodi ya Bomolenda Bonchari county ya Kisii egento kolengana na barobogi ya segetiro nebirengo bya igoro byo botaka ensemeyo egento gekwerera abana banyoroka gwakwa n'umucando bugotanyora ebinte bibyengenjo asobugma bwakira lituko egento kera turubane nonya na masoma abo Store Botoro Primary School, twarete project ya sanitary project courtesy of Joshua Nyangwencha Maragia Foundation. Twachagaiga sanitary pads was just a cover to empower our young girls. We've been talking to them. Bana bagokire twabeire chipads twabafundishire gutumia ege okonya say the young girls or maybe the poor girls labda some of the girls cannot maybe afford the sanitary towels eyo kubakonya kero twabaleteire the project igaiga nabe kunyara kubakonya ko change their lives as in they can manage to afford it. Project yetu wachakarero yo kwena na sanitary towels tuchasa abana kinyaruka bari maybe bagukina bataranyara kwetenenera gusabanyara kwegorera bitambe byabotenu na butu wacha konya gare enare koboria abarai baitu wasite well wishers urwase binjuru baitu bali baranyara kotokonya bakore gas 92 tonyara ko project mlechiga tulichagua Botoro kwa sababu Bomolenda this is like the center of Bomolenda alafu gego uroche lazima tonyora abiska bange bale disadvantaged dokomana tulikuja huko Aiga twacha mukoye nitebya sanitary towel anengwa kerambia mora sekombikia busa sasa tokonya bare kwenya lakini batokonya kasabamente abaseseni gokwana na Ndizi TV nigo omaraibu aboroki wabo Fred Omache achikire boigo gocha kyo murobere boko basemya abanyakenyoro bensemeyo anene mono obuye boko Molenda umwana omunyaroka korinda obosibole bwae na boigo gotuguterare bikoro byo gocherera abana banyaroka ase birengo binde byonsi mbochito chake project yende ya kurukunga bwate tete ya gender based violence astogochia create awareness wasomia abana bamibyo karabaga seiru sebata cheirunse nkibata keroka other than ko report abakwana ba report sometimes mbagwa monto go push elinde banya akienya aragutoka korende aya onsiko agendererete negento kengencho koligereria yarengete umwana mumuranere elikorenda bonsi ase ebirengo ebimo elikorenda na barabo ase barabo ingo reporter ya Ndizi TV eretera na Brian Sagini Isena
Mbea mono Brian Sagini isena oburoire bwa kansa ngati ya maroira gendrete goita amubaro monge bwa basubati aiga Kenya amo nensengima omusubati Betsheba kurwase ward ya Kiabonyorwe county ya Nyamira nigo bona gendrete gusaba bokonyi magega yo gutuka no buroiro bwa kansa yorobere asigika kiemiaka ebiri bono omurikito bwa mangana maya James Ondieki na mange ime yekenyoro kia engeta kia wanyaru ward constituency ya Burabu ase county ya Nyamira nigongomera no muswati Betsheba kwambuka Andrew oyoberega kurwara kansa yorobere kuri mwaka w'ekiri bubere na 15 na isato como Nyamira General Hospital kisirifaro kisigala kisina gukora ucie ase nyagitari nene ya Kenyatta imeyemuche o Nairobi asaberire egeka kyo mwaka oyomon twagutumira genda libaro na Kenyatta konyo gokora bija genda Kenyatta na wikirabono nigaganiri chibesa chetane tichi milioni 2.5 ilio kwene kebuna obwanirigu kegima namenyire Kenyatta Nairobi abo namenyire umwaka mugima na rwalibu na koleire wese bakari kuruka chemotherapy na koleire na koleire bano bagante bikuruba na gakore chemotherapy bagante ngokora chemotherapy yingenda na de bachikuma komo kubaroro be ase enga kintambe oberiga konyoro bokonyi kuru ase abamate na basani buna maslin kerubo oyoro moirioye akwerera Njasa Maria tangoro kwa masiri ni kerubo Batseba noyo minton kagaiga aberega kurwara emyaka ng'ebere iga gochimaega oye emyaka 3 aberega kona goteba narwarite agachaka rwaka omenyire Nairobi lakini omuchano norororo bwechibesa singenjo bune family Batseba nere bwekore mogakataiyo abana baye nabakembali konyara nekenyoro batemire gochanga emichango lakini ntori koikeri na niko yabera akonkonyore besa gwakana ebili yu ya nyagitari okorora kwaye kwagirira abana baye gusinya kogenderera na masomo abo obogimo bokongutwetire kuringa kiyo roje nani ndageraga igoro chiteyo last maybe video ndike barwa onyore ndagera mundi na abana bamino nyomba emyaka yebere mwana mtona royo uri kwenda school iya piditi ati school singenjo besa tiyo mwana akwenda school ga uke school na ndora ni uchibesa roje kwenda usenda kwenda kwa musabira ribaga mambi na ndoira ni oneka video tiye no kobole akwaba abantu wesoke na kubakonya kwene kebuna Betsheba kwamboka onyoro okubwena kwa bwango ogosaba gwaito bune kenyoro ne family twale gosabana gaki kamoranje oyo koigweri ogeriga akonyo mungino yasingenja abana baya bwate nabake anyore chibese ichi na matumaini narororo na bakubwena ne namba yane yorataka gonkonya obokonyi bwe namba yane nigere 0727 014 020 inere namba yana Maria Tambatse bakwamboka Orobotioro nigo rwariganitiwe amona job bangi nenjena gusomera ngoro kwa James Ondieki Ndizi TV Magega gusene metinye bere ya erire magega yabakori emirimo be factory ya Transmara abo banyatwa bakubwatirani wane ubi kubura wika ritukuri igoro chinga kemibere yo yanyatwa bakigutuka mabunge oborabu Ben Mumanyi nigakwanire tengane yo magega ngana kyanyarire ko baga kubwatirana n'obuteneneri bwe company yo wikemibere yo yanyatwa bakigutuka ritukuri igoro chinga kyecho nigaire bagelyo na kwakire koko igoro ngana na kiara chigokonya abamenyi be county ya Nyamira onye bakomochora guchakoba egavana yani kiruki ugawa na bura tokora machias na mabura tokora romun na bali bako tebe bindebyo babere na Nyagarama babere deputy governor for the last 10 years sio tuambie wamefanya kazi gani yani ngabara ndia sabu ngiga siege ndrere
yani ngawaboli ngoibono kwete ekine gyoto tukakimbisana sana. Kutoka hapo nikaenda bunge. Kaenda bunge tukanyorosana bungeni. Factory hiyo tukasema esiekwe. No mo MCA kurwase ward ya Kiabonyoru county ya Nyamira Duke Omoti nigo bona atebire na chigwikiranire bamenyi bense meyo ya Kiabonyoru amagenderero onye bagucha komachora ase ntunde ya kabere ase ekirugekyo nigatebetara chikurigiriria anene mono amangana yobochenu na boigo gukine birengo byechisemi amona magendera mange ase nsemeyo ya Kiabonyoru. Ngalita yo mugute ya gadget na CDF no mashimo beni momai nakere ebinje ibira na county the county gatakanga so a way a clean bill of trade and balances egere a transit and over which account to you ba para tabo ba ndi roba tuwabe gete shilingi 1500 chiko rinovate ibinje bitara korugaria igo matara ngakira chini Nigaya kawaneta yuli tukuligoro chinga kikiranete asomo yegabwa matanga yamo ime county ya Nyamira. Oyo kuligia ekirugo kyobo governor county ya Nairobi oyo boigoro mobunge bwensemo ya Westlands Timothy Wanyonyi niga asogeti tukuligoro na gukwana buna nari no kwegena na chikubwe ekirugo kyobo governor ase county ya Nairobi asengencho nere bweka oikirie ama sakaraye wika ase kyombegyo kulikia gose political party registrar abwa seboigo atebire ari no kwegena buna na chikonyora chikura chinyinge kegima kurwase county ya Nairobi nigaburira bamenyi bense meyo kumwegena na kumwakira ekuko. Kwa hii mchujo mimi siko kwa sababu kwa chama cha ODM ni mimi peke yangu nili apply kuwa gavana wa Nairobi na nangojea kesho baba niite wanipatie tiketi yangu tuendelee na safari tuanze kupanga mikakati. Sawa? Takbir! Takbir! Asante sana kwa sababu mimi najua hii safari lazima tuende mapema, si ndio? Tuanze mapema, tuanze kupangana, tujue tutamaliza namna gani. Na wakati huu mimi nasema ya kwamba timu Wanyonyi ndiye atavunja rekodi ya Nairobi. Lazima nipate kura milioni 1 na zaidi. Sawa sawa? Kwa hivyo hakuna kupatisha. No morai bwego soli ya gymnastic ensengima morinari Watanabe nigo ataretense ya Kenya litukuligoro abwa sariganetiwe no munyakero gobwe kamati ya Olympic National Committee of Kenya Paul Tergat abwa se akwanirete igorona ki egosoli ya gymnastic eranyariko bagego cha senseito ya Kenya na gukiniwa egere inyare gosoa ase chinse chinde na kobeye moyabo ime yenseito ya Kenya. So, you know, gymnastics is top 3 sports in the Olympic Games. But so far, Kenya doesn't have a gymnastics federation. Gymnastics is a fundamental of the all sports. And Kenya need for the gymnastics federation and the gymnastics activity. Because this is good for the future of the Kenya's country. So now, Paul Humphrey is my friend. I told that was please make gymnastics federation, and they accept. And now we work together. I work with Paul and Humphrey is make developing for the gymnastics in Kenya. You know, I saw that there's many kids in Kenya. They have a big potential. I think that's sure. It's 2028 or 2032. You will get for the medal. Nara yu asemambia wano mwanchu muligerelia chikoraga chinsa isano na ivere no chikonyora yo mana yanda mange asenchira yo wenge. Biamono wachora gotegerera Ndizi TV nero wansu bumugusi. Tigato kwirana kurwa sense moyende ya studio no chikumira oyo minto Brighton Makori no magane ito weli chikolia rero ekeronko manyi wabona oikire ase studio. Tuara obuligereri borobya ncheni gonkoro kwa Sara Nyarange.